Boga slavi Trifunova majka, Boga slavi, Bogu zahvaljuje i rečima i mnogim suzama, što Bog majci po molitvi dade. I proslavi sina joj Trifuna. Proslavi ga kao bogataša, koji ima što niko ne ima. Silu Božju i dar Duha Svetog, proslavi ga kao velikaša, bogataša među malovernim. Proslavi ga i kao sudiju koji sudi nečistim dusima i iz ljudi silno progoni ih. Proslavi ga i kao vojvodu, što obrati mnoge u hrišćanstvo, celu četu Gospodu privede, celu četu verno verujućih. I mi slavu Bogu uzdignimo, što nam dade svetoga Trifuna, čudotvorca i molitvenika, što je crkvi i radost i dika. Trifunovo ime prizovimo i njemu se često pomolimo. Ko priziva svetoga Trifuna, tog će svetac od zla da sačuva.